pada klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Rumah anak buat harga udah pupun. Oh, kawar di baru nak ucah lampu. Nurut juga teput. Dia tak tanya tak cah di dah. Tinggal saja kenyang lom. Pang nak. Oh, sang pang. Hati dah cah di dah. Itu le. Gak kerja boleh. Ada yang perlu semua. Kayaknya kemudian kayak itu ulu-ulu orang yang pohon itu teman. Ini ada kepel mengkok aja. Jadi kamu tuh enggak pohon itu. Ya. Itu dulu. Ini cair kan. Dạ chàng đám cổ này dạ dạ cái nó cũng mong bị ta đi dạ nắp tu rồi nó phải có dạ ừ đều làm cổ này dạ cả phải đã dạ để ừ tu rồi sẽ sự uống nhau ra tự là ba dạ rồi đặt brand tự bây giờ này dạ nhà này dạ ở đây dạ bảo luôn là em mình đang phải đặt brand gì. Boleh. Mana urut mau? Walau, yuk, walau, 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 nak kui. Nak prepare. Apa? Berarti. Iwan. Jadi baru kan, jadi baru sana nayu. Cuma baru budak anak bu saga kuacah aja, anak mempolekan rono. Tapi kalau kucah tinggal peng tu. Yang ke peng kucah babe le gede. Ya. Ternyata baru kopi peng. Jumnya pinjam le mbiu lah. Kameranya ada rumah ya. Yang aja si lampu wah. Kameranya. Nanti singa mempola mo. Coba cewa deh bayar deh. Ban nyo kami kali buat thot mau hai tu jaga ni ke nyo kai buat jaga ya yo lah ko aja lampu ko doi ko kan kali icah lampu kabeh icah ko lo ma apa aja ya dan kubuk lampu cai pula kali icah lampu mana agak gleh lom. Tanyo tak pegah, tak pupah, tak bipeng kerja hana ijah lah. Lagi nyo mangat tayu pak urun lain kita lampu lagi shot mentang hana ijah.
Lepas lagi ni kan aku yuwa bakji ya. Lawan pi pegah ro penyesalan ni kai woi Melaya pro kuno kampung ana si perek pun. Maksud on ro bang. Tidak aku cek bayan kitchen penuh tu. Gandum aku cok pen tulung ni nah. Kitchen penuh tu hai ajak aku. Wah, melumpuk itu dah kalih, kalih tijak, kalih tijak. Padahal mentang lagi tot, hana ya jah, kepeng hara. Ya, you tamah peng lo. Nak jahlah anak kujuk peng. Anak kujuk kan karugo ku lampu hana ijah.